Mae cael dull sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn at ofal iechyd yn golygu bod angen i ni gynnwys cleifion mewn penderfyniadau am ei gofal, gyda'r egwyddorion darbodus sy'n seiliedig ar werth yn sail i gynllunio a darparu gwasanaethau iechyd. Mae canlyniadau a adroddir gan gleifion wedi casglu ers sawl blwyddyn mewn amrywiaeth o ffyrdd, gan dimau clinigol mewn byrdau iechyd ac ymddiriedolaethau ledled Cymru. Mae amrywiaeth yn y ffordd y mae canlyniadau'n cael eu casglu yn ein hatal rhag defnyddio'r data ar gyfer gwneud penderfyniadau ar y cyd, cymharu ar draws carfannau cleifion a chael data all lifo drwy ein systemau yn rhwydd ac yn amserol. Mae angen dull safonol a chyson o gasglu canlyniadau ar Gymru sy'n diwallu anghenion cleifion, clinigwyr a sefydliadau iechyd yn briodol. Dyna pam mae Canolfan Gwerth mewn Iechyd Cymru wedi creu'r mesurau canlyniadau a adroddir gan gleifion, PROMs, model gweithredu safonol neu PSOM wedi delfyru. Mae PSOM yn fframwaith cadarn y gellir ei addasu sy'n diffinio'r safonau data ar gyfer casglu PROMs, y safonau proses ar gyfer y pwyntiau casglu ar draws llwybr gofal a safonau cysylltedd ar gyfer trosglwyddo'r data ar draws ecosystemau digidol. Unwaith y caiff ei roi ar waith gan fyrddau iechyd a darparwyr PROM, bydd yn ein galluogi i gasglu canlyniadau a adroddir gan gleifion yn llwyddiannus trwy dirwedd iechyd digidol esblygol Cymru, ac yn ei dro cynhyrchu'r mewnwelediadau cywir i wella canlyniadau cleifion. Gallai clinigwyr weld yr holl PROMs wedi cwblhau ar gyfer claf, ni waith pa fwrdd iechyd neu ymddiriedolaeth a'i casglodd, a'i gweld yn ar ei hyd mewn cofnod claf electronig gan gefnogi sgyrsiau mwy strwythuredig gyda chleifion sy'n benodol i'w canlyniadau a chefnogi gwell penderfyniadau ar y cyd. Bydd byrddau iechyd ac ymddiriedolaethau yn gallu casglu, cyd-grynhoi a chymharu mewnwelediadau data i helpu i gynllunio a darparu gwasanaethau sy'n darparu'r canlyniadau gorau i gleifion. Mae hyn yn cefnogi cyflwyno mentrau polisi Llywodraeth Cymru megis Cymru Iachach, fframwaith clinigol cenedlaethol a fframwaith cynllunio cenedlaethol. A bydd PSOM yn symleiddio gweithrediad PROMs i bawb ac yn cynhyrchu arbedion cost sylweddol. Mae cydweithwyr gofal iechyd sy'n seiliedig ar werth ym mhob un o fyrddau iechyd ac ymddiriedolaethau GIG Cymru eisoes yn gallu manteisio ar elfennau o PSOM. Gadewch i ni wneud yn siŵr ein bod ni i gyd yn ei ddefnyddio ac yn gweithredu PROMs ar gyfer Cymru yn iawn.